Milagro ang nakalasat kini kumpay ni patay ti maysa a lalaki. Kalpasan ang napaltugan ti manintallo a daras nga nakatiruan iti dua iti tenged na ken maysa iti aking kanigid nga abaga na. Tinagbaling nga biktima ket ni Euligio Alconcel i Paraan Jr. alias Dolphy, 59 ti tawen na nga agnay iti barangay Pantay Tamurong iti ili Akawayan. Basar ti investigasyon nga imparwar iti Philippine National Police iti nadakamat nga ili. Ti biktima ket napan na sinundu iti asawa na iti siyudad ti Bigan. Ket ditan iti agawid da ken ti asawa na amanagan ti Cristina Alconcel i Retreta. 60 ti tawen na nga nakalugan da iti motorsiklo nga daan iti plate number AU 6925. Iti nakadanon da iti nakapasamakan iti krimen. Sinaruno ti saan pay ang mabigbig nga dua masuspetsa ang nakalugan metlang iti motorsiklo. Tinaramid kon tapno mabitaran iti ko baka lang mapan soroten lagi suspect di anti hospital tina-deployak iti duwang personnel na nag-provide security diyan. Ket dapat ang tuloy pa lang iti panagi saysayang katmi iti investigasyon. Napasama kiti pamaltog agarup alas 5:30 iti kalman. May kasangapulong nga aldaw iti daytoy a bulan iti Abril. Iti biktima ket insigidadang intaray iti kasitkan nga pagagasan para iti nananay nga pannakaagas na. Actually kalugarak detoy taga Tamurong. Awan met iti amok nga kinasubsubang na malaksid lang nga jay sungarog nga kunat nga ti konsentrasyon bi nga tatta nga imbestigaran da jay nga pasama. Aging gana ita nga gundaway agdama pa lang iti nainget nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti ili Akawayan no sino dagiti masuspecha ken iti maysa a rason nga imimbestigaran da ket no adda pa kay naigan iti napalabas a kaso na gapuanan ti biktima ket nagkakaso iti December 9, 2009 iti pamagkong ngem na areglomet lang iti dayjay akaso kalibre 45 iti mapapati nga nausar nga armas basarmet lang iti duwa nga kapsula ang narekobre iti kapulisan. The victim together with his wife ket posible nga isuda iti primary witness sila toy naman pay nakita da ti kunada nga limited pala ti panagsauda ta naka kalugong da kanulayan hanga da jay naka pang nagaramdara jay da jay helmet no di kiti nakakalugong da kanulayan. Iti panagipatpatang iti grupo iti press corps kadagiti kakabagyan daket agkidkid da nga agsao gapuanan taawan kan met ti ammo da nga karkariri iti kabagyan da nga ni Alconcel ken ti asawa na iti biktima ket saan pay lang nga makasao gapo iti nakaro apan nakakigtot. Para iti press corps Ryan Pardo.